E, kei kha RTP rawn chhuak tawh. Kan ban khur leh lah hi a lum ropui si a. Han, pang, rawn chhuak rawh. Lawk aw. E, rawn chhuak tawh, rawn chhuak tawh, rawn chhuak tawh. E, ka maw. Keima ve aw. Ka rawn lut nia. Hei, lo lai zo vek hman a lawm le. Kan hai khawm hman nia. E, kha, harsa lai zung zung pui lai zo vek ni kha. Ka maw kan pei nghal teng a, hei, tam vak tawh lo a. Kei maw, kei maw, rawn lut zo vek, kei maw. Nghal teng. E, kei maw, rawn ti zo. Kei maw, kei maw. I pei chu hi lo. Chu ka tui te nu le zel. Rai rai kan mai. Mo. E, kan zo der mai. Rai kai chu hong te. E, kai. Kan zo der mai, ka ti chi em. Si pai than ko hi chu. E, kai, na pu kha. Ni zo fel ni mo. E, aw, hei, kan zo der mai, pu. Ka thawk chak ve. Ni le thawk tura. Ka ring ka nia. I chawm chawm in zo der mai ka ti. Nia, hei, ṭhian te thawk chak ta. Ni ni. E. E, mawi na ka pu, hei. Ṭhian te pahni thaw rim ra. Liau liau ni. In nuna zo min mawi. A lang e. In zavai thaw ra. A ni e. A, kha, in ha awm bawk sia, ha lo ti fel fai ula. Tichuanin, i lo ka lo peng chu aw. Kha, a, in thawk ṭha hle mai, a bel pui ka bel hian dawn chu mun chu le. Kha, Fela. Aha, ka pu. Ka va lawm em. E, kha, chawlh e. Pawisa hi, in han sak deuh chuan, a kut bawk bawk mai a. Lawm khawp mai hi chuanin kan zirlai pu te pawh kan la kim ve thei tawh dawn ni. Ni e, ka pu kei pawh admission fee ka pe ve thei tawh dawn ni chuan. Na dang te ka lo ngaihtuah a. Tichuan kan la inbuai leh dawn nia. Sawn in man hla ka ti hle mai ka ti, min ti lawm e. Vawiinah hian Mizo dik tak hlawhfa ka chhawr a ni. Ka lawm tak zet a ni. A ni ka pu, an haw phawt ang e, ka in ka la duh bawk sia. E, ti tur maw? Ni e ka pu, inkhel kan duh sia, kan kal ve. E, hai, la fit ta un. Kan sawm hma pawh tlai chu inkhel pawh. Thawk chak bawk a, a nuam hle mai, inkhel pawh chak bawk lo le. E, chu ngawi teh u, ti reng ti ṭangin ṭawk thawm ka hre tlat mai. I zuk ngaithla chiang teh u. E, ni chu, zuk ngaithla u. Aw, Bawiha pa, la dam ve la chu. Bawiha zirlaibu te pawh kan lei ve thei tur a ni. Engtin nge ka tih tak ang le? Ngaihna ka van hre lo e. E, Pi Rengi ṭa chu chang chuan ka rilru khawih hle mai a, ka van lainat tak em. Kei chu vawiinah kan hlawh pawh kha pek mai ṭhain ka hria, ka pe mai dawn. Kei pawh kal tlang harsa ka ti. Keini chu kan inhlo thei zawk alawm. E. Ni e, thawk khawm teh u. Ka, ka ti ti. Kan zuk ko le aw. No em? Um e, enge ni ta le? Ka pi hei mi in zuk pe ru an tia mi rawn tir a. Oi, enge awmzia, tu min pek nge hetiang zat zat? A, ka pi, a petu che hian a hming a sawi duh miah lo mai a. Tikhanin a mamawh leh a ṭulna apiangah lo hmang rawh se, tiin mi rawn tir a ni e. Oi, Lalpa, ka van lawm tak em. Ka van lawm tak em, a zahthlak bawk si. Tlangval te u, ka lawm lutuk. Ani ka pi, hei, kan hmanhmawh si a. Kan kal leh nghal mai nge. Chuti mai tur em ni, lo lut ula, thingpui te lo in ta che u. A, kan in lo mai a, hei, kan hmanhmawh deuh si, kan kal zawk mai nge. A nih leh le, in hmanhmawh si chuan le, ka lawm lutuk a nia aw. Awle. Aw, Mizo nih hi a van nuam tak em. Keini ang meithai tan hlei hlei hian Zo nun mawi hi a hluin a van thlamuan thlak tak em. Aw Zo nun mawi chul tur pa ang lo vul leh na. Nang le kei hi kan poimaw ber si a. Information Centre aṭangin chhiat tawh thu kan han puang ang e. Pi Manui, kum 78 chu vawiin tlai dar 1 leh minute 20 khan a boral a. Tunlai kan hripui leng vangin vawiin tlai dar 4-ah vui nghal tur a ni e. Tunah hian tlangval tlawmngai ten thlan leh nghal tur a ni ang. Nge ṭhiante u chu, thi kan nei reng mai a. A nei nghal ngai lo ni chu, keini pawh kal ve nghal ila. Nge, kal ve nghal mai u ni pawh. Tuma na thleng lo ni hei. A ni. La tlang nghal mi dawn mi tiraw. E aw. La tlang nghal mi. Lai ve hi remchang a. E, la tlang nghal e. La chin la, a lung viau ni lo. E, chi kai suo, ka lut nghal dawn lo. E, Ka fel te ṭhian ho chu in thleng tawh ni maw? In va thleng hma ve. In kan ṭanna pawh kha rem khawp alawm. Hei, Ruma pa. An tlangval te hi an nun mawiin an tlawmngai mai ta lo. Zo ni hi. Kei pawh kan tlangval te ka en hin maw. Zo hnam mawi ti ti chu kan lo ni. Kan lo ni nge ka lawm asin. Keini Zo hnam nun mawi neitute hi chu hetiang thlan lei nikhua te, khuarin kal nikhua te hian i ti lam ila vul zel se hi ka duh sin. Ni e hei. Kan chang lo hmasa, keini kan upa deuh lo. Ta, ding upa. Biaklian. Biaklian, ka lai dawn na khai sai ni a. Aw, nia, ei, ka zuk sat ve ringawt a, ṭha nge ṭha lo pawh hre lo, ei, zuk sat ve tawp a ni. E, khai, in din pa ang zai lo maw le. Aw, hei, kan zo tawh mai dawn e. E, kha. In zo ta ni maw? Aw, hei, kan zo e. In lai mawiin a nalh hle mai. Kan tlangval tlawmngai te zarah hei hma takin kan zo thei hma. E, ṭha in ti maw, u? Ruma pa, eng nge ang i ti? A lung te reng nen a mawi khawp alawm. Hetiang lungah chuan maw, hetiang tluka laih thuk chu awm thei lo a, hetiang chu maw. Laih thuk hi har lutuk. Tikhanin thlan hur tur te kha awm se, ṭin tawh mai ang u hmiang. Ni e. Ni e. Ṭin tawh mai ang u. A le chen a kan hril fak zo nun mawi. Ei nge hi aw Zo hnam nun ze mawi, chuai lo ten vul reng la, chuai lo ten aw vul reng la, chuai lo ten e. Bante, bante, hei ta. E, ti hi a, e, koi, dung hian a lo hruai ang che, lo kawm che. Ṭap reng reng suh. Dung hian a hruai dawn che lo. Chuai lo ten vul reng la, chuai lo ten aw vul reng la, chuai lo ten. Te chu van hnawk em em ni maw le, khawnge Bawia pawh hi a va leng rei ve, a tlai tawh sin ni. Nang em? Hei, saw lai saw lo ṭhu a, hei khup hi lo pil ve deu ni hi. Kan va lawm em ve aw, nang i lo awm lo va. Kan fapa hi chu a ninhlei ṭhin lutuk a, ninhlei hian thupek a nei ṭhin a nia. He Nu Lawm, naupang fel tak a nia, lo ṭhu sual palh ve mai ni kha. Hei, damdawi te inthawi anga, dam leh vat mai ang, khua te tlai tawh si a, kal mai nge. Chuti mai tur a mi, thingpui te in ve phawt la. Ngawi rawh Nu Lawm, hei, khua te tlai tawh si a, ka kal zawk mai nge. A nih, kan lawm lutuk e aw, chaw ei tui le. Aw le, nangni pawh chaw ei tui le. Damdawi ka rawn la ang. I ninhlei ṭhin lutuk a, kha i khup te pawh i sawh lo zo vek dawn asin. E, kha, tinge Bawia chu a va men nasa ve, i ṭap em ni? A khawlai leng a rawn tlu haw a, a u Fela'n a rawn tlu haw ni kha. A nih chu, khawi maw ka lo en teh ang. E khai aw, a nat lem lo hi hei, chaw ei ti tui tawk lek a nih hi. A reng thu-ah i tlangval ve ṭan tawh dawn tihna ni ngai. I thawmhnaw te pawh bai vek rawh, va inthlak rawh kha. Pa, naktuk chhun tur buhfai pawh kan nei tawh lo, engtin nge kan tih dawn? A ni maw? Lungngai lo phawt ila. Vawiinah khan U Nuna te ka be tawh a, naktuk chhun tur chu zingkarah kan va la mai dawn nia. Kumin zawng chhiatna hian min van bawm tehlul em. Damdawi inah luh reng ngai bawk si. Engtikah tak zia an ve leh ang maw? A ni ngawt mai tiraw, Mama nu. Amaherawhchu lungngai lo phawt ila. Khuanun za ngai anga lei rem kan rap leh ang chu. Ni e, khua chu chuan za ngai hram teh se. Nge chaw ei ka va siam ange aw. Va siam tawh khai, ril te pawh ṭam tawh lawm. Tunlai kan chhungkaw boruak tawn zet zawng a va han buaithlak in a va han manganthlak tak em. Engtin nge maw naktuk chaw chhum tur pawh chu kan tih dawn ni. Eng pawh ni se. Nupui fanau te mei a enpui ngawt ai chuanin kan ṭhenawmpa Pu Nuna dawr a mi zaninah buhfai ka va la chawp mai teh ang. Min lo hre chhuak ta ni leh a tawrh dan dan te pawh kan thiam mai tur a niin. Pu Nun, min ngaidam ngawt mai teh. Patling ka mangang a ni e. Ka chunga eng pawh ti la, lungawi takin ka tuar mai ang. Lalpa, min ngaidam ang che. Ka kawng hriat chhun a ni rih si a. E khai. Ṭhenawmpa Pu Ruata ni reng mai ka ti. Ṭhenawmte suan cham mangang pawh ka lo hre lo ni maw? A va han zahthlak tehlul em ve aw. Ṭhenawmpa ngaidam ngai zawk chu kei hi ka ni. Min ngaidam zawk teh khai. Aw! che maw ni ang mai ka ti. Hei, a buhfai lak aia a lo hnutchhia ni ngei dawn hi a. Mama nu! Mama nu! Lo tho teh u, buaina khan lo kal teh u. Aw, eng nge ni ta a, zan lai lai ei au chiam chiam a. Ei, ni ka pa. Nichin khan ṭhenawmpa Pu Ruatan kan buhfai a lo lut lai ka hmu a. Oho! Chuti ni maw, Pu Ruata chu a va ti mak ve. Engtia tih chi nge, police kan man tir dawn em ni? Ei, khai mai mai a. Kan ṭhenawmte chhuan chama an awm hi kan thiam lo a ni. A zahthlak ka ti khawp mai. Chuvang chuanin kha heng te, naktuka kha buhfai bag hnih kan zawrh lai kha, Mama ten tuma hriat loin Pu Ruata te lo va pe ngei ngei rawh se. Ni e, a ṭha tak ang. Bawia, chu i pa thusawi chu i hria maw? Aw, ka nu, ka hria e. Ni e, vawiina Pu Ruata te ina ka va kal pawh khan an hlim lo hmel ka ti riau ni. Chhungkua chu ka van khawngaih tak em. Ṭanpui an ngai ni, chhungkua saw. A nia sin, an chhungkua tunlai an vanduaina a kal tluang em mai a. Bawia pa, ṭanpui dan chu ṭanpui tak teh. Ni e, kan pui a ngai ni. A ṭhenawmte chhuan cham hre lo kan lo awm ringawt mai hi zahthlak ka van ti tak em. Engpawh ni sela hei, zan te tlai zel a, mu phawt ila, naktuk lamah kan ngaihtuah ṭha leh dawn ni, khua te vawt bawk si a, men reina chi pawh ni lo e. Mu phawt ang. Mama. Aw, aw. Kawngkhar rawn kalh ṭha la kha. Buhfai te khan dah ṭha la aw. Awle, ka pi. Rawn mu har lo la. Awle, ka pa. E khai. Pu Ruata chu ka van khawngaih tak em aw. Ṭhenawmte chhuan chamin lo awm reng mai a, an ṭhenawm ni pawh kan van tling lo tak em. E, mahse, Pu Ruat, lo lungngai reng reng suh. In chhungkaw tan ke ka rawn pen ang. Mizo tlangval, kawm alawm. Khua te, hei, zan te rei tawh si a, kan mu ve leh phawt mai a. Pa aw hei, Pu Hluna te chhungkaw zarah dinhmun pangngai takah kan awm ve leh thei ta chu nia. Pu Hluna te chhungkaw lo ropui zia chu aw. Zonunmawi nunpuitu Pathian mi ṭhenawma kan nei hi kan vannei tak zet a ni. Nia, a ni ngawt mai tawh, Bawihnu. Pu Hluna te chhungkaw zarah mi ang em em a hna ṭha ni lo mah sela, hei hna te kan han hmu ve ta chu nia. Tin, Bawia pawh, Bawia te pawn pangngai takin sikul an han kal thei ta a. An chhungkaw chungah hian lawmthu sawi sen loh kan ba niin ka hria. Ni e, Pu Hluna te chhungkaw chet dan ka hmu aṭang hi chuan keini pawh hian keimahni ai dinhmun hniam zawkte ṭanpui zel hi Pathianin min zirtir a tum niin ka hria. Ni e, Zonunmawi chawi nung zel tur hian Pathian hian min lo duh a lo ni. A nih chuan kan lo va mu tawh mai dawn ni, lehkhabu hi ka dah fel la aw. Lo va mu tawh ang u. Nang pawh hming rei lutuk lo la. Aw le, hei, hna tlem ka nei kan ti zo lawk ang e. Aw, Zonunmawi vulna hmuna ka awm leh Zo hnam nia ka lo piang hi ka van lawm em. Lalpa, Pu Hluna te kal tlanga Zonunmawi hlutna min hmuhtir avangin ka lawm e. Kan ram leh hnam a lo dam zel theih nan Zonunmawi hi vul zel rawh se.